Kouma zot kone, lord de konfinnman inn rant an viger depi yer matin. E kouma mo ti dir yer, ti fer enn soft approach. Nou donn lepiblik, nou sansibiliz lepiblik, nou pran piblik, nou explik zot inpe. Me malerezman, nou trouve ke ena enn nonb de personn, zot pa pe respekte lalwa. E nou travay pe vinn pli difisil. Nou kapav dir ke malgre bann konsign ki nou pe done, nou pe trouv bann dimoun pe sirkile kan pa bizin sirkile. Parski ena dimoun pe al fer piknik, ena dimoun pe al lamer, e tou sa, e nou dir zot ki pa bizin fer, e zot pe groupe. Yer mem, nou pran bann aksion kot dimoun ti groupe, nou sirvol antie Lil Moris avek elikopter, kot nou trouve ki dimoun finn groupe, nou pran bann aksion ki bizin pran. Lapopilasion bizin koopere ar nou. Yer mo'nn demann bien ek lapopilasion ki zot bizin koopere avek nou pou nou kapav fer nou travay. Me kouma nou pe dir, nou pa finn aplik lalwa konpletman. Me apartir de mintnan, mo kapav dir zot ke nou pou vinn pli sever dan nou bann aksion. Nou pou reos nou bann operasion. Nou pou trouv bann roadblock pli boukou. E seki mo dir zot, ena bann sirkilasion veikil ki mo trouve ki dimoun pe sirkile dan veikil kan pa bizin sirkile. Me neanmwin, pou ena bann servis esansiel, kot nou pou donn bann permi pou bannla kapav sirkile. Nou pou met enn lord konplet dan lesistem e nou pou pran bann aksion apropriye, legal. Alor, si nou pou bizin amenn zot a lastasion pou aserte e pran bann statement ou kwa ki se swa, bann aksion legal, nou pou pran li. Alor, nou demann popilasion, se zot bizin ed nou pou nou kapav ed zot. La, nou ena bann de zafer la, hein. Enn se lakarantenn. Bann sant de karantenn, li'nn deklare restricted area. Nou pe demann bann fami ki laba, zot bann paran pe rod vinn laba pou zwenn zot, me zot pa pou gagn akse a sa bann landrwa la. E si zot pou rod fer bann kiksoz ki pa bizin fer, nou pou aret zot e nou pou pran bann aksion legal egalman. Deziem zafer, kouma nou'nn anonse, ena bann Morisien, pasaze Morisien ki pou retourne seswar e demin a laeropor. Nou pe demann bann paran ki pe rod al laeropor pou resevwar zot bann zanfan ou kwa ki se swa, bann paran, mo pe demann zot pa vinn a laeropor. Nou pou anpes zot, tout fason, zot kapav deranze, zot vinn dan lesid, me zot pa pou gagn akse. Dan lesemin mem, nou pou aret zot, me seki resi vinn laeropor, zot pa pou gagn akse ditou a laeropor. Alor de sa, mo pe demann zot pa vinn a laeropor. Nou pou pli sever dan nou aksion, nou pa pou toler okenn dimoun ki pa pou respekte lord e lalwa, e nou la pou aserte ki sa konfinnman la, li vinn konfinnman total disi dan le prosenn zer ki vini. Mersi. Petet bann kestion, misie DCP e Dokter Gouv, par rapor a la gro viris, nou pran li, vi ki mikro de se kote la. Par rapor a bann pasaze ki pe rant Moris, donk, savedir bann paran pa vinn serse, pa vinn serse, donk, retourn sa bann dimoun la. Non, non. Tou sa bann dimoun ki pe vini la, sou koreksion Minister Lasante, zot pou al dan karantenn. Dan bann sant de karantenn, nou pou fer provizion pou amenn zot. Nou pou donn zot transpor e nou pou amenn zot dan bann sant de karantenn. Me mo panse avek bann sanzman ki pou vini, nou pou vinn ver sa bann sanzman la. Sou Quarantine Act e sou sa nouvo regulation ki Minister inn tire la, santans la, li pa, se ti santans, hein. Eski sa li pou enn deterrent pou bann dimoun? Me sa, se bann zafer legal, hein. Se santans, se santans. Me dimoun la bizin konpran, li pa enn kestion de santans, lavaler di santans ou kwa ki se swa. Le problem, se enn problem saniter, dirzans. Alor, se lasante piblik ki konserne. Nou, nou pou bizin pran aksion legal ki ena dan le paramet legal, hein, se tou. Est-ce qu'on pourra s'attendre à un couvre-feu dans les jours à venir, en fait ? J'ai pas entendu, là. Est-ce qu'on pourra s'attendre à un couvre-feu ? Si sa neseser, on va faire le nécessaire. On va prendre l'action, on va prendre l'action de temps en temps, on va changer, hein. Wi, ou pe dir dimoun konfine alamezon, me anmemtan, komers kouma bazar ek laboutik pe res ouver. Mo panse ladan, Dokter Dumas pou kapav donn pli bann ransegnman, pou ena bann sanzman, kouma li dir. Alor, sa pou vini dan le zour a venir, ou dan le zer a venir. Alor, sa, mo les sa Dokter Dumas pou explik tou sa. Ena boukou polisie ki pa'nn gagn mask, et cetera, lor semin. Eski lapolis pe fer ase pou bann polisie la, plas pou bann polisie la? Mwa, mo panse, get mo pe dir zot, mo panse, mo pa kone bann zimaz ki zot pe mete. Nou, yer, nou distribie 20 000 mask ar tou bann polisie. Right? Nou fini. La, lematin, mo'nn gagn 5000 mask pou distribie ankor. Nou pe gagn legan ankor. Ou kone, li pa enn sitiasion normal kot ou kapav al aste dan ninport kwa. La osi distribision, me nou ena ase kantite. Minister Lasante pe ed nou ladan, hein. Se Minister Lasante ki pe donn nou tou sa bann mask la. Parski procurement, li pou vinn inpe difisil, me Lasante pe donn nou. E mo donn garanti a tou bann polisie ki bizin mask, ena mask. E ler nou distribie 20 000 mask, e lematin ankor nou pe distribie. A ki moman bann mezir la pe ankouraze la, apartir azordi la? Non, mezir, nou, ekout sa, yer nou donn enn soft approach, nou sansibiliz popilasion. Me mintnan, popilasion pa pe konpran nou, nou vinn pli sever. Definitivman, nou pou ena bann aksion. Kan? Ebe, de mintnan mem, mo pou dir. De mintnan mem. Me nou bann dimoun ki bazar ouver, bann pwin bousri ouver e tou, me si zot pa fix bann sanksion, pa peye o detriman de bann la, vi ki se komite ki dir bann la, zot kapav aste legim e tou. Mo krwar Dokter Dumas pou donn pli ransegnman lor la. Pou ena bann sanzman ki nou pe atann, hein. Tou bann sanzman ki nou pe atann. Ou kone, lapolis, polisie osi bizin ena bann paramet rezonab pou nou kapav met lord e lorder. Akoz sa, ki pou ena bann sanzman. Dakor, nou donn sans dimoun pou fer bann kiksoz konvenableman avek disiplinn, me malerezman, dimoun pa pe respekte sa bann disiplinn la. Nou pena dot swa ki amenn bann sanzman dan sa bann sistem la. Ena sertin dokiman ki an sirkilasion, ki nou, antan ki zournalis, nou kone se bann privilege documents, kouma dir, e ki ena bann nom bann dimoun ladan, ena bann nom bann miner osi ladan. Eski lapolis pou fer bann zafer pou sa, pou dir bann dimoun pa fer sirkil sa bann dokiman la, ki pa news partou, as such? Ou kone, nou kapav dir ki ena boukou fos news pe sirkile. E nou pe demann, mo krwar nou press office osi inn demande ki pa sirkil bann fos mesaz. Nou pou pran bann aksion apropriye. Nou ena bann lanket, hein. Ena bann dimoun ki pe sirkil bann fos sa. Nou finn koumans bann aksion legal, nou lanket inn koumanse. Ena bann ki nou pe bizin fer cyber patrol, nou pe gete ki bann mesaz e nou pou pran bann aksion apropriye. Me la, nou demann laresponsabilite di piblik. Pa sirkil bann fos mesaz, fos news ki li met an peril lasante piblik ou kwa ki se swa. Dokter Dumas,